Assalamualaikum, selamat berhari Jumaat. Nih hari ini tengok nah hujan satu hari ini hujan. Tengok langit hujan nah. Tengok nah mendung. Nih hari ini kan dari pagi memang hujan saja. Tengok. Nah tengok nah zoom. Gila. Langit tuh tengok. Tengok gelap. Nah, udah musim hujan lah, berangin. Ada ribut petir dalam cuaca tuh, bagi tahu kan dia cakap nih ribut petir di Kedah. Ada beberapa tempat lagi yang saya tengok tuh di Facebook tuh. Tapi pagi itu kan hujan sajalah, tiada berangin, tapi ilah sioknya tidur nih. Gelapnya tengok nah, gelap dunia nah, berangin ini. Berangin. Bikin takut nih. Hujan sampai sudah. Nggak kasih on kereta nih, lama sudah tidak on. Hujan. Tengok hujan. Tapi belum lebat lagi lah, tapi ini di bawah angin. Langkawi hujan. Dari pagi sampai ini petang sudah nih, mau pukul 6 sudah nih. Hujan. Oh, Langkawi hujan. Tapi rasanya seluruh Malaysia kok. Itulah. Tengok. Berangin-angin. Tapi tidak kuat lah, tidak kuat sangat angin tuh. Hai kawan-kawan, hai saudara-saudari, apa kabar? Hari ini hari Jumaat, hari yang paling indah. Namun bagi saya, kalau setiap hari Jumaat tuh dia mengingatkan saya kepada mak saya. Sebab mama saya kan meninggal pada hari Jumaat. So asal hari Jumaat dia mengingatkan saya, mak saya. Aduh, bising lah dia. Dapat tunggu dia habis, siap. Oh, berhenti. Oh, hujan dah turun, lebat lagi. Nah, hujan, nah tengok berlari nah hujan dah turun, nah hujan. Hujan dia turun, hujan. Okay, you just sit down, baby, you just sit down. Setiap hari Jumaat kan saya memang terkenang lah, sebab hari Jumaat tuh memang mak saya meninggal pada hari itu. Okay, papa deh inside. Pada hari Jumaat, cannot open, baby. So setiap hari Jumaat tuh kan memang mengenangkan saya pada hari mak saya meninggal lah. Tapi saya memang pada hari dia meninggal itu saya memang terlampau sedih.
Tapi selepas sekarang nih saya hanya ingat mak saya masih hidup lagi. So saya anggap dia masih hidup di dalam hati saya, di dalam ingatan saya. So saya ingat dia ada di rumah tuh saja di kampung kan, buat kerja kampung macam itu. So tapi itulah, bila hari Jumat ini dia mengingatkan saya hari mak saya meninggal. So kadang saya sayu hati juga lah, rindu dengan dia kan. Mak saya orang paling sporting, walaupun dia tegas kan. Tiba-tiba batuk lah pula kan. Mak saya tegas lah kan, dia kalau bersuara aja kan mak saya terus kecut nih. Saya itulah, mak saya sebelum dia meninggal, come here, sit down, don't go there, come here. Mak saya kan memang ajar kami semua adik-beradik memang straight the point lah. Dia tidak cakap dia cakap macam berkias-kias. Tak, mak saya tidak suka berkias-kias bila cakap. Kalau dia cakap on the spot terus. Kalau dia tidak suka dia cakap terus. So saya macam itu juga lah. Saya tidak suka berlakon. Mama saya pun macam itu. No acting. Kalau saya tidak suka, saya cakap saya tidak suka. Itulah saya. Kalau saya marah dengan orang itu kan saya diam. Saya malas mau banyak cakap. Macam itu aja lah. Saya punya sikap memang macam itu. Sebab kalau kita banyak cakap pun kan nanti bertambah lah pula perangai orang itu kan. So kita diam-diam sajalah. Angin kuat tadi. Itulah. Kalau hari mak saya kan Cina kan. So kami ni anak campuran lah. Cina campuran. Kadazan Cina macam tu lah, keturunan macam tu. Bapak saya Kadazan dusun. What's wrong with you? Ni anak kan dia pandai nih. Tengok ni anak nih. Hai dulu, assalamualaikum. Oke, Amar play gun. Kepada kamu yang masih ada mak tuh kan, kamu sayangilah mak kamu. Mak saya walaupun mak saya tuh kelihatan garang, tegas, tapi saya alhamdulillah saya belum pernah lawan lagi mak saya lah, walaupun menjawab dia punya cakap tidak. Asal dia bercakap aja saya tunduk, saya diam-diam saja. Saya tidak akan tengok muka dia macam ni. Tak, saya diam-diam aja, saya tunduk macam itu. Lepas tu masa dia sebelum menghembuskan nafas terakhir, dia cakap dengan, sebab saya ada di rumah masa itu kan, saya tak sempat lagi pergi hospital. Budak nakal itu, tengok budak nakal itu, pengacau nih, mengacau jak kerja dia kan. Careful, nanti buk. Careful, oke, nanti buk, nanti susah kita. Kamu janganlah rasa lucu tahu. Saya punya bahasa Inggris tuh kan campur-campur. Saya punya bahasa Inggris tuh campur-campur dengan logat Kadazan kan. Sebab saya nih ikut bapak saya Kadazan dusun jam tuh kan. So saya lebih suka pakai bahasa tuh lah. Cina tuh tidak berapa lah belajar kan. Macam tuh tidak berapa belajar. Pas tuh kan mak saya nih sebelum dia meninggal lah kan, dia masih oke lagi. Mak saya beritahu kamu, mak saya nih dia terkena buatan orang. Dia meninggal terkena buatan orang. Mengikut tuh sebelum tuh dia bagi tahu kami kan, yang masa dia sakit tuh teruk, saya yang hantar dia pergi hospital lah kan. Lepas tu dia cakap ada orang nih kan bagi dia kopi. So kamu kena hati-hati lah kalau ada orang bagi kamu kopi tuh, kamu kena hati-hati. Tapi kalau sudah orang tuh buat macam tuh kan, kita berserah dengan Tuhan saja, kita berserah dengan Allah saja. Kalau orang tuh kasih racun kah, kasih apakah, dia yang tanggung di akhirat kan. Macam tuh. So mama saya tuh dia sebelum dia meninggal dia beritahu adik saya. So dua saja anak dia yang tidak pernah menjawab dengan dia.
Tuh dia sebut nama saya dengan adik saya lelaki itu. So saya gembira lah, saya bersyukur sebab saya tidak pernah menyakiti, menyinggung hati mak saya. So saya kiranya tiada dosa dengan dia yang melalui perkataan kan. Saya memang macam itu. Kalau orang tua-tua saya tidak berani jawab. Walaupun nenek saya kah, walaupun bapak saya kah, macam tu. Bapak saya ada juga lah, tapi kalau bapak saya ini bukan garang. Dia itu macam macam mana? Dia biasa-biasa saja. Susah mau dengar kalau dia mau teriak-teriak kah, jerit-jerit kah, atau cakap kuat-kuat kah, tidak pernah. Dia memang slow emotion. Bapak saya tuh. Mak saya memang macam itulah kan. Durang keturunan Cina ni memang macam itu kan. Mulut kalau bercakap tuh. Jangan heran kalau Cina, kalau itu anti-anti lagi, kalau itu anyong-anyong lagi, oh yo, jam ini tuh, macam tuh bising. Kalau Cina memang tuh Cina tua, itu anti apo-apo, kan dia memang bising betul kalau marah. Aduh ya, itulah. Tapi kalau di negeri China tuh ada juga lah. Kan di negeri China lah, tapi kita ini bukan keturunan bukan Cina dari China, nih Cina Malaysia kan, macam tu. So kalau di negara sana saya dengar ada juga yang Cina tuh lembut lah kan, bercakap pun lembut, tidak lah yang jerit-jerit. Itu Cina tua saja lah, tu biasa lah Cina tua kan, anti anyong-anyong apo-apo kan, biasa lah tuh, suka bising-bising macam tu. Tapi saya syukurlah, saya ini macam ikut bapak saya, tidak suka macam jerit-jerit macam tu. Masa saya susah mau dengar suara saya bila marah, mak saya cakap lah. Ataupun susah mau dengar suara saya kuat cakap macam tu, susah dia cakap macam tu. Memang saya dengan adik saya ni 2 orang lah yang memang tidak pandai menjawab ke apa kan. Bila mak bercakap lah, kami diam saja, dengar je apa dia cakap sampai dia habis bel, baru kami jawab dia punya pertanyaan. Kalau tidak tuh kami diam tak. So kepada kamu semua yang masih ada mak lagi hidup di dunia tuh kan, kamu hormatilah dia kan, kamu hormati dia, jangan bercakap kasar-kasar dengan dia, jangan bercakap kuat-kuat dengan dia, nanti kamu tidak takut gak jadi batu. Itu okay, wait. Apa tuh, kamu tidak takut kan nanti jadi batu? Sebab apa? Tengok anak saya ini memang macam tuh nih. Bila saya bercakap nih kan, dia 3 tahun lebih kan, so dia tidak kawan. So macam itulah dia suka kacau mak dia, bapak dia. Walaupun mak bapak kamu tuh tidak sumpah kamu kan, masa kamu tuh kurang hajar dengan dia kan, tapi dia akan otomatis nanti kamu ketulahan kan. Kifara itu ada, karma itu ada. So tidak payah kamu macam kurang hajar, melawan, sembarana kan. Macam tu dengan mak bapak kamu. Walaupun kamu rasa mama bapak kamu itu salah, kamu diam saja. Kamu ambil yang jernih, buang yang keruh, macam tu. Ambil yang jernih saja. Macam pengajaran dia tu kan, kalau dia cakap kamu pergi mencuri, takkan kamu ikut pergi mencuri kan. Jangan kamu ikut cakap-cakap mak bapak kamu yang ajar kamu tidak betul. Ataupun dia suruh makan dada kan, tapi mana adalah mama bapak ajar anak dia makan dada pula kan. Mesti dia mau anak dia yang terbaik, macam tu. So bersyukurlah kamu yang masih ada mak lagi hidup kan, ada bapak lagi hidup macam tu. So kamu kena hormati dia, cakap dia bagus-bagus, cakap dia baik-baik, perlahan suara. Contoh lah kan, kalau ni kan mak kamu ni memerlukan apa-apa lah, tapi kamu tidak mampu, cakap betul-betul lah, bagus-bagus. Tapi kalau kamu ada bagi, nanti kan bikin sial itu kalau kamu tidak bagi, macam tu. Betul, ini saya cakap betul ini. Ini ada orang di sebelah kawan saya ni lah kan, sebelah sana di Selangor. Dia cakap lah, ini saya ni kan banyak kawan kan, kawan-kawan kerja. Sebab itu kerja di Sun Paradise ni kan, lepas tu masuk Paksen. So sana banyak kenal lah. Dia cakap dia macam menyesal lah kan, dia kodokot dengan mak dia, bapak dia.
Dia kalau mak dia minta baru dia bagi duit, dia cakap macam tu. Kalau bapak dia minta baru dia bagi duit macam tu, dia cakap. Lepas tu kan sekali dia cakap duit dia kono tiada. Dia cakap tiada duit dia mak, kenapa ni asik minta-minta? Dia cakap dia marah-marah mak dia kan. Sekali nah betul-betul dia kehilangan duit dia, kena curi. Nah makanya dia macam tersedar lah kan, macam sial bercakap itu tiada duit dia konon. Padahal ada duit dia tau, macam tu. So makanya jangan cakap bilang jangan cakap kalau masa mak tu meminta kan. Jangan cakap bilang, lah tiada duit aku nih. Cakap macam tu kawan saya lah tu di Selangor. Dia cakap dengan saya lah. Masa kami dipaksen. Dipaksen lah masa kerja dipaksen tu. Dia cakap, Kak ini dia cakap ambil ini sebagai iktibar pengalaman pengajaran. Dia cakap jangan macam itu. So kepada kamu semua pun ikut ini. Jangan cakap macam itu dengan mak bapak kamu. Jangan sampai dorang meminta-minta kan. Macam mau minta sedekah lagi sama kamu pula kan. Baru kamu mau bagi. Jangan macam itu. Dia cakap itu macam itu. Yalah betul. Terus saya macam menitis air mata lah kan. Sebab mak saya sudah tiada. Mak sudah saya meninggal kan. Mak saya sudah meninggal. So saya cakap kalau mak saya tu kan. Kalau pergi tempat saya tidak pernah bagi dia tangan kosong lah. Walaupun saya sedikit pendapatan kan masa itu, saya bagi juga macam tu. Saya bagi dia makan dulu, bagi dia kenyang-kenyang dulu. Itulah dia cakap itu kan. Itulah dia cakap ini anak saya 2 orang ini. Dia cakap saya tidak pernah dengar bercakap dengan saya kasar-kasar ataupun sambarana. Dia cakap itulah dia sebut saya dengan adik saya lelaki itu 2 orang. So saya memang bersyukur lah. Tapi hari ini hari Jumaat, saya teringat dia lah mak saya tu. Saya memang paling sayang dengan mak saya. Biar macam mana pun kan, mak saya, kebaikan mak saya walaupun dia tegas, tapi dia jujur, dia amanah. Masa dia meninggal semua orang bercakap tahu. Siapa-siapa yang datang tu kan, dia meninggal masa tu, orang tu cakap lah beritahu. Mak saya meninggal 2006. Lepas tu orang cakap lah kan, orang cakap semua beritahu. Dia cakap kau punya mak ni, dia cakap tidak pernah kami dengar dia ni macam pertama mengumpat, tidak pernah dia cakap. Lepas tu kasih gaduh-gaduh orang pun tidak pernah dia. Macam buat cerita pun kasih batu api pun tidak pernah dorang cakap. So saya alhamdulillah saya macam itulah juga. Saya ikut macam mak saya, macam bapak saya. Bapak saya pun macam itu. Dia ni beragama Kristian kan bapak saya, mama saya kan. So dorang ikut betul ajaran agama Kristian tu. Kristian ISIB. So dorang ikut betul ajaran itulah. So tidak minum minuman keras, tidak makan yang macam kena curi, macam tu. Dorang ikut betul ajaran lah agama tu. Macam tu. Macam anak-anak dia pun dia jaga betul lah, jangan buat hal. Tapi abang saya ni kan, biasalah kan orang bujang ni kadang tidak mengikut. Bapak saya pukul pakai penyapu. Tapi bila abang saya mabuk kan, bata ikut-ikut dengan orang tua tu kan. Dia paksa kan orang yang tiada agama lah di kampung tu kan. Dia paksa tahu, dorang paksa bagi minum. Konon sikit-sikit kau ni sumbung lah. Cakap macam tu kan orang tua-tua di kampung. Kau ini sumbung bah. Kenapa bah kau ini? Minum dulu segelas. Dia cakap macam tu orang tua-tua bah. Dia terpaksa hormat konon orang tua, terpaksa minum lah kan. Dia itu abang saya. Jadi dia minum lah sekali dia mabuk. Lepas tu yang tempat beras tu, abang saya cakap kan sudah mabuk. Oh lu sayang bini aku, dia cakap. Tu tempat beras, dia cakap bini dia cium-cium lagi ala pingsan, kami semua ketawa tu. Aduh, kami cakap nah itulah siapa suruh mabuk-mabuk. Terus dia cakap, lepas tu dia ni kan menjawab lah, apa mabuk-mabuk. Lepas tu kami lari lah sebab takut dia mengamukkan tau lah. Biasalah orang mabuk bukan dia sedar kan. Itulah cerita dia lucu juga. Tapi itulah kisah dia mak saya. Hari ini hari Jumat saya tidak boleh lupa. Bagi saya kan hari itu masa mak saya meninggal itulah yang buat saya macam kehilangan macam seluruh hidup nyawa saya kan. Macam tu saya terasa macam kalau boleh digantikan biar saya mati dulu daripada mak saya. Mak saya paling sporting lah, paling paham dengan anak-anak dia kan. Macam tu. Kalau kami bercakap dengan dia kan, dia
rajin mendengar lah kami kan, kalau ada apa-apa dia yang paling spotting lah mendengar macam tu mak saya lah. Itulah saya sangat rindu dengan dia, tapi saya selalu doakan dia. Bapak saya pun sekarang ni kan sakit tua kan, so saya pun berdoa dengan Allah, semoga Allah sembuhkan dia, bagi dia kekuatan kan. Itulah doa, sebab kita ni jauh, tidak boleh pergi Sabah lagi, so kena sabar sajalah di sini masa PKP ini kan. Bisnes pun lah tiada jalan, kena suruh tutup. Sejak berapa PKP itu lagi Langkawi ini teruk lah, customer pun tiada, pelancong pun tiada, so macam mana lah bawang peniaga kan. Macam tu lah, kita tawakal dengan Allah saja, berserah dengan Allah kan. Ini mendung cuaca ni, mau hujan lagi, hujan. Tapi kalau Langkawi ini kan hujan nih, hari ini baru terasa sejuk lah. Selalu tuh walaupun hujan tapi uap dia panas. Langkawi ini sebab dia pulau kan, dikelilingi oleh laut, so itulah dia memang panas. So kepada kamu semua tuh yang dengar saya punya luahan hati ini, kalau sini kan luahan hati, kalau orang-orang luahan hati. Yes. Okay. You want what that? Candy? Okay. Enough. Okay. Amar, eat candy? Okay, just sit down. Inilah kerja saya dengan anak saya nih, bel. Menunggu apa kan? Sekejap lagi mau sembahyang maghrib. Nih duduk di luar dulu kan. So mungkin kepada kamu yang rindu saya tuh, mau dengar cerita saya yang lucu, yang kali ini menyedihkan pula kan, macam tuh. Cuma itulah, kepada kamu semua ingatlah, janganlah kamu semberanak dengan mama bapak kamu. Kalau dia ada jauh, kamu kirimlah berita. Dia paling sedih tau kalau sudah kehilangan mak, macam hidup kita tiada makna sudah. Dia macam kita punya nyawa tuh kan, macam hidup kita yang seterusnya itu kan macam tiada makna kalau tiada warna sudah, kalau mak tuh sudah meninggal. Ya paling tidak syok jalani hidup bila mak sudah meninggal, sebab kalau mak kita masih meninggal, dia akan datang kan, lepas tu dia akan datang tengok kita, lawat kita, lepas tu tanya kabar, lepas tu dia mengaduk macam ini, cerita macam ni kan, dia macam dia minta urut kan. Itulah bila saya pergi Pakistan hari itu, ada anti suami saya tuh kan minta urut, saya urutlah dia. Sebenarnya saya urut dia tuh bukan pun niat nak pandai mengurut kan, tapi sebenarnya dalam hati saya tuh saya sedang urut mak saya macam tuh. Itulah kenapa saya urut dorang tuh, bukan sebenarnya saya bukan urut pun, saya ingat mak saya ingat saya sedang urut mak saya macam tuh. So itulah cerita dia macam tuh. Ini kan saya sedih, macam saya sedih lah, sayu hati kan terkenang mak saya. Suara saya ni pula ni sebab sejuk dah pula di luar ni kan, so macam buat kita pula ni macam tekak. Kenapa itu tabir itu terlepas? Hai, apa kabar? How are you? Nih kan ini semua sebenarnya sudah bosan nih di dalam saja berkurung kan. Itulah kami ini sudah bosan sudah. Tengok si Amar tuh kan dia halau bapak dia. Dia halau bapak dia keluar, pergi masuk dalam. Dia halau bapak dia pergi masuk dalam. Kenapa like that? Itulah macam itulah cerita dia. No shooting nanti itu, saudara-saudari itu, kawan-kawan nanti bosan dengar Amar shooting. No shooting, okay. Jangan kamu ketawa, saya campur-campur nih cakap dengan dia, kadang English, kadang Melayu. Macam contoh kan, macam tuh, Baba,
Careful, nanti kau book nanti. Kalau orang yang tidak paham apa itu, kalau kali orang Mat Sali memang dia cakap book itu kan buku. Tahu maksud dia saya itu book itu jatuh. Lepas puk itu kan lagi kan. Mungkin orang pikir apa itu puk. Itu maksud dia pukul, singkatan ya saya panggil. Tengok, tengok tuh budak tuh tengok. Dia panjat sendiri tahu. Lepas tu nanti dia cakap tolong dia aku nak bagi turun dia. Dia sengaja aja ulun-ulun kita tuh. Dia sengaja tuh bully saya. Dia sengaja bully saya tuh untuk pergi ambil dia, untuk jalan-jalan. Godon. Buk nanti buk. Jangan layan dia belakunnya tuh. Campin belakun tuh ini campin belakun Amar. Nanti dia panjat, lepas itu dia minta tolong kita apa? Dia bully saya mau pergi ambil dia. Careful nanti buk. Hujan di Langkawi sejuk. So kalau nak tidur petang nih ngambet lah tidur petang. Apa lagi cerita itu sajalah cerita setakat nih kepada kamu yang like saya, kepada kamu yang subscribe. Terkejutnya saya tuh. Waduh, anak saya nih tengok nah. Amar just acting. Amar like bully me. Amar like bully mama. Cannot like that nah. Tuh, dia sudah panjat lagi. Tengok, dia sudah panjat lagi. So kepada kamu kawan-kawan yang like dan subscribe tuh terima kasih. Semoga Allah membalas surga pada kamu semua karena tengok video nih. Apapun saya minta maaf kalau ada perkataan yang terlebih, bahasa yang terkasar yang tanpa saya sadari kan, saya minta maaf. Dan setakat ini aja kepada kamu semua saya berterima kasih. Dan inilah saya nih kalau ada masa yang terluang baru saya buat video nih, sebab saya pun walaupun PKP ini kan bosan juga lah masa PKP ini, tidak boleh pergi mana-mana, bukan pasal apalah kan, tapi kita takut lah juga nih kan, virusnya kita tidak nampak kan. So makanya kita kena hati-hati jangan pergi mana-mana. So kepada kamu semua, semoga kamu luas rezeki, dipanjangkan umur. So terima kasih banyak-banyak. Oke. So bye-bye dulu, bye-bye. Bye-bye, assalamualaikum. Oke, mau snack itu candy kanak-kanak. Okay. So kepada kamu semua terima kasih banyak. Dan yalah pula tudung saya. Dan semoga kamu terhibur dengan apa, dan jadikan saya punya kata nasihat itu sebagai nasihat, dan jadikan sebagai pedoman lah, jadikan sebagai iktibar kan, macam itulah. So kepada sesiapa yang masih ada mak tuh sayangilah mereka kan, kepada sesiapa yang masih mak bapak tuh sayangilah mereka, hormatilah dorang kan. Sayangilah dorang, kamu masih beruntung ada mama bapak lagi kan, macam tu. So saya sudahi. Assalamualaikum, bye bye, terima kasih. Nanti kita jumpa lagi di video yang seterusnya. Oke, bye bye.